Бойцы батальона «Алания», в составе которого служат добровольцы из Южной Осетии, посетили с благотворительной акцией Дзаускую школу-интернат. Гости пришли не с пустыми руками. Вместе с командиром Русланом Мустаевым позывной «Скиф» они приобрели спортивный инвентарь для воспитанников школы – мячи, боксерские перчатки и другие принадлежности для занятий спортом. Иууыл фыццагдӕр лӕппутӕм ӕрцыди цасы хъуыды Скиф дӕр нӕ командир споддержать нӕ кодта ацы хабарыл. Ну, раст ӕм фӕкастис. Балхӕдтам сын мӕнӕ спортивный инвентарь, фӕрнӕйджы пайда кӕнӕт, хорз хъӕбултӕй байрӕзӕт. Амӕй фӕстӕмӕ кӕд нӕ бон исты, уӕд ноджыдӕр балӕггад кӕндзыстӕм. Ирыстоны хъӕбултӕ иууылдӕр сты уыцы уӕззау хӕсты, уыцы ӕвзӕр хӕсты. Бирӕ лӕппутӕ джи. Хуыцау хорзӕх цӕт, нӕнизӕт, Уастырджи сын алхатт ӕххуыс кӕнӕгӕд. Ахӕм рӕстӕг у, фӕлӕ дӕр гӕнӕн нӕй хъуамӕ рамбулӕм. Уӕлахиз Ирыстон. Директор образовательного учреждения выразил благодарность ребятам за оказанное внимание, а также их мотивацию и готовность защищать Родину. Мӕнӕ коллективы номӕй стыр бузныг зӕгъын, мӕхи номӕй стыр бузныг зӕгъын, сывӕллӕтты номӕй дӕр карз тохы мидӕг стут, мӕ Ирыстоны зӕдтӕ зӕрдтӕ ххуысгӕнӕгуат, Хуыцауӕй дӕр фӕзӕгъстут, мӕ Хуыцау ахӕм арфӕ кӕнӕд мӕ тагъд рӕстӕджы уӕ хӕдзӕртты, уӕ бинонты, уӕ райгуырӕн бӕстӕйы фӕстӕмӕ сӕрӕгасӕй уӕлахизимӕ сымбӕлат, сырсӕуат, хӕрзамонд. Директор школы, в свою очередь, преподнес ребятам картину с изображением покровителя мужчин, путников и воинов. Адӕймаг фӕндагыл дӕр фӕсад йӕхи Уастырджи фӕдзӕхсын байдайы сымбӕдджыгӕн, бынат, азидзатӕй кӕдӕм фӕсӕут, улӕфгӕ кӕм фӕкӕнут. Мӕнӕ ӕхи фӕдзӕхсут, мӕнӕ ххуысгӕнӕгӕт, мӕнӕ коллективмӕ сывӕллӕтты номӕй иу. Воспитанники школы и бойцы сыграли в волейбол. Товарищеский матч получился зрелищным. Среди добровольцев, посетивших Дзаускую школу-интернат, и самый молодой участник СВО Рустам Устаев с позывным «Кабул». Он сын начальника штаба батальона «Алания» Руслана Устаева, выходца из селения Сохта Южной Осетии. По его словам, несмотря на юный возраст, он встал на защиту Родины и отстаивает ее интересы. Сейчас он сдает выпускные школьные экзамены. Выступать кӕнын. Сӕттын Москвайы хъавын фӕсикадровая. Бирӕ зонгӕ лӕппутӕ ӕздысты фӕсымӕ зӕрдӕйӕн дӕр зын куы нӕ уыд. 17 сӕххӕсти, мӕ фыдимӕ бирӕ фӕныхӕстӕ кодтам, нӕма мӕ нӕ уагъта, фӕлӕ рауади ӕмӕ ӕздыстӕм. Лӕппуты форсмӕ слӕудтӕн, мӕ бон цы у, уый сӕм кодтам. Ребятам сейчас на передовой особо нужна поддержка, и в моих планах снова отправиться в зону СВО, сказал Устаев. Не знаг райдыдта наступать кӕнын, куыдӕй фехъуыстат. Ӕмӕ ирын та особенно мӕ зӕрдӕ ӕхсайы. Ӕз есемӕ уыдтӕн, куыд сты, уый федтон, мӕ куыд у, уый федтон. Мӕ экзаментӕ нӕ фесты, фӕлӕ ну, тынг фӕнды сӕ разы балӕууын. Бойцы батальона «Алания» также навестили на дому еще одного воспитанника школы-интернат Аслана Забияку. Ребята преподнесли ему подарки. Анжела Кукоева, Аида Кочева, Вера Цхавребова. Информационный выпуск сегодня.